Қостанайда заңсыз майнинг фермасының жұмысы әшкерленді. 4 айдан бері EG серіктестік аумағында электр қуатын шектен тыс пайдалану байқалған. Оған шамамен әр киловатт сағатын 32 тенгеден есептегенде 32 миллион тенгеден артық қаржы жұмсалыпты. Аталған кәсіпорында тексеру барысында сандық майнингпен айналысуға арналған 2 контейнер табылды. Олардың ішінде 180 дана арнай құрылғы орнатылған. Тергеу жүріп жатыр.